Nesi lam along netum aphan nangchethan ke-ing do, neli inut apinso chingki do, non life along 2019 pen lo kachingki, non pu-an ta chingkilo. Seta non pu-an ke alam do-olo. September chiklo along seta ma chingki pon 2019. Neli phone asot kipet lang alangli bihek pusi Diphu si do do, arong ke lake West asor lo. Amen lake Longki Timung pulo. Non ta nanglitum aphan nangchethan kanglo. La-an aporkong, la-an arji keding, la-an aningkan, la-an achiklo putangdet aphi le adung arai kedo atum, aporijar atum, pi apotsi thang latum aphan avarsai keme pidun thekthedetlo. Labang ning dukpik hangyang lo. Lahelo, osomar atum ke osomar atum lo, non acham dam phak aphi ke pi ale dolang ante jo. Lahelo. O bong Rusmi bong de nang, pirthe somtik ako nang, boche kang nang lun nang lam. Non ke nang avedet nang, raji avi kangthai dang. Do-an korte ingjir nang, ning duk mekkri pabu nang. Inghap do, inghap do. Dah, dah. Longki Timung inut nang, pu-an apapi ko nang, non ning duk mekkri pabu nang. O Longki Timung nang inut dak pirthe along, dak mindar along, nang dim avelo ko, nang klong avelo ko. Dolonglelo ko, thaklonglelo ko, nang ha chom arong lo, nang ponon dun, nang ponon ha Rusmi along. Hadak le boche ram non, hadak le ingtung ram non, dak pirthe along, dak mindar along, nang dim avelo ko, nang klong avelo ko, Longki Timung nang inut.